Vengo de una raza marcada por el vigor de la fantasía y el ardor de la pasión. Los hombres me han llamado loco, pero aún no está determinada la cuestión de si la locura es o no la más excelsa inteligencia, si mucho de lo que es gloria, si todo aquello que es profundo no brota de la enfermedad del pensamiento, de modos de pensar exaltados a expensas del intelecto general. Aquellos que sueñan de día son conocedores de muchas cosas que se les escapan a los que únicamente sueñan de noche. En sus visiones grises obtienen resplandores de eternidad y se estremecen, al despertar, por saber que han estado sobre la vera de algún gran secreto. En raptos, aprenden algo de la sabiduría de lo que es bueno, y más del mero conocimiento de lo que es el mal. Penetran, sin timón ni brújula, en el vasto océano de la luz inefable, y otra vez, como los aventureros del geógrafo Nubio, agresi sunt mare tenebratum quid in eo est exploratori. Diremos entonces que yo no estoy loco. Concedo al menos que hay dos condiciones distintas para mi existencia mental. La condición de la razón lúcida, a no ser disputada, perteneciente a la memoria de los eventos que forman la primera época de mi vida, y la condición de sombra y duda, relacionándose con el presente y con el recuerdo de lo que constituye la segunda etapa de mi existencia. Por lo tanto, lo que diré de mi más temprano periodo, créanlo, y a lo que puedo relatar del más reciente, denle solamente el crédito que les parezca debido, o póngalo en duda en su totalidad. Si no pueden ponerlo en duda, entonces representen en su enigma a Edipo. Ella, a quien había amado en la juventud y de quien ahora describo calma y claramente estas remembranzas, era la única hija de la única hermana de mi madre muerta ya hace tanto. Eleonora era el nombre de mi prima. Siempre habíamos vivido juntos, bajo el sol tropical, en el valle de la hierba multicolor. Ningún paso sin guía llegó jamás a aquel valle, porque descansaba muy lejos entre la cadena de colinas gigantes que pendían alrededor de él, excluyendo la luz solar de los huecos más dulces. Ningún sendero era tan trillado en su proximidad y, para llegar a nuestro feliz hogar, era necesario apartar con fuerza el follaje de muchos miles de árboles selváticos y cruzar hasta la muerte las glorias de muchos millones de flores fragantes. De este modo era que vivíamos solos, sin conocer nada del mundo excepto el valle, mi prima, su madre y yo. Desde oscuras regiones más allá de las montañas, en el límite superior de nuestro circular dominio, se escurría un río angosto y profundo, más brillante que todo, excepto los ojos de Leonora, y virando clandestinamente en cursos laberínticos, pasaba, finalmente, por un desfiladero sombrío, entre colinas aún más oscuras que aquellas donde había nacido. Lo llamábamos el río del silencio, porque parecía ser una influencia silenciadora en su fluir. Ni un murmullo se levantaba en su lecho, y tan dulcemente erraba que las piedrecillas perladas que amábamos contemplar, hundidas profundamente en su pecho, no se agitaban en absoluto, sino que descansaban en una dicha inmóvil, cada una en su propio sitio antiguo, brillando gloriosamente para siempre. El margen del río y los muchos arroyos deslumbradores que se deslizaban a través de caminos desviados dentro del canal, como de los espacios que se extendían hasta las profundidades de las corrientes, hasta que alcanzaban el lecho de piedrecillas en el fondo, esos puntos, no menos que la total superficie del valle, desde el río hasta las montañas que lo ceñían, estaban alfombrados completamente de hierba verde, suave, gruesa, corta, perfectamente pareja y con perfume a vainilla, pero tan salpicada de ranúnculos amarillos, de margaritas blancas, de violetas púrpuras y de asfodios rojo rubí, que su excesiva belleza hablaba a nuestros corazones en tonos altos, del amor y de la gloria de Dios. Y aquí y ahí, en bosquecillos sobre esta hierba, como multitudes de sueños, brotaban árboles fantásticos, cuyos altos y delgados troncos no se erigían derechos, sino que se inclinaban graciosamente hacia la luz que asomaba al mediodía en el centro del valle. Su corteza estaba jaspeada con un vívido esplendor alternativo de ébano y plata, y era más suave que todo, excepto las mejillas de Leonora, de modo que, a pesar del verde brillante de las hojas inmensas que se tendían desde sus cumbres en las largas líneas trémulas,
Estremeciéndose con los céfiros, uno podía imaginar serpientes gigantes de Siria rindiendo homenaje a su soberano, el sol. De la mano y por aquel valle, durante 15 años, vagué con Eleonora antes de que el amor entrase a nuestros corazones. Fue una tarde, al final del tercer lustro de su vida y del cuarto de la mía, en la que nos sentamos, trabando uno en el brazo del otro, bajo los árboles que semejaban serpientes, y mirando dentro de las aguas del río del silencio nuestras propias imágenes. No dijimos palabra durante el resto del dulce día, y nuestras palabras, incluso el día siguiente, fueron pocas y trémulas. Habíamos sacado al buen Eros de aquellas aguas, y ahora sentíamos que habíamos encendido dentro de nosotros las almas fervorosas de nuestros antepasados. Las pasiones que durante siglos habían distinguido a nuestra raza venían entronizadas con las fantasías por las que igualmente había sido marcada, y juntas exhalaron una bienaventuranza delirante sobre el valle de la hierba multicolor. Un camino sobrevino sobre todas las cosas. Extrañas flores brillantes con forma de estrella estallaron debajo de los árboles, donde no se habían conocido flores antes. Los matices de la alfombra verde se profundizaron, y cuando una por una las margaritas desaparecían, ahí brotaban en su lugar de 10 en 10 asfódelos rojo rubí, y la vida se elevó en nuestros senderos, porque el alto flamenco, no visto hasta entonces, con todos los resplandecientes pájaros jubilosos, desplegó su plumaje escarlata ante nosotros. Los peces dorados y platados frecuentaron el río, donde, fuera del alcance del cual nacía, poco a poco un murmullo fue creciendo hasta ser, finalmente, una melodía aulladora más divina que aquella del arpa eólica, más dulce que todo, excepto la voz de Leonora. Y ahora también una nube voluminosa, que habíamos observado largamente en las regiones de flotaba fuera de ahí, toda magnífica en oro y carmesí, e instalándose en paz sobre nosotros, se hundió día tras día, más abajo y más abajo, hasta que sus bordes descansaron sobre las cimas de las montañas, cambiando toda su oscuridad por magnificencia, y encerrándonos, como si fuera eternamente, dentro de una cárcel mágica de grandeza y de gloria. El encanto de Leonora era aquel del serafín, pero ella era una doncella ingenua e inocente, como la vida breve que había gastado entre las flores. Ningún engaño disfrazaba el fervor del amor que animaba su corazón, y ella examinaba conmigo sus recodos íntimos cuando caminábamos juntos en el valle de la hierba multicolor, y disertábamos sobre los cambios poderosos que habían tenido lugar últimamente ahí. Finalmente, habiendo hablado un día entre lágrimas sobre el último cambio triste que había de acontecer a la humanidad, de ahí en adelante ella se extendió solamente sobre ese tema doloroso, entremezclándolo en todas nuestras conversaciones, como en las canciones del bardo Shiraz. Las mismas imágenes se encuentran ocurriendo otra vez y otra vez en cada variación impresionable de la fase. Ella había visto que el dedo de la muerte estaba sobre su pecho, que, como lo efímero, ella había sido hecha perfecta en su encanto solo para morir. Pero los terrores de la tumba, para ella, yacían solamente en una consideración que me reveló una tarde en el crepúsculo a las orillas del río del silencio. Ella se afligía pensando que, habiéndola sepultado en el valle de la hierba multicolor, yo dejara para siempre esos rincones felices, transfiriendo el amor que ahora era tan apasionado hacia ella a alguna doncella del mundo exterior y cotidiano. Y entonces, y ahí, me arrojé presurosamente a los pies de Leonora y le ofrecí una promesa a ella y al cielo, que nunca me uniría en matrimonio con hija alguna de la tierra, que de ninguna manera me mostraría desleal a su memoria querida o a la memoria del afecto devoto que ella me había consagrado. Y llamé al todopoderoso gobernador del universo como testigo de la solemnidad piadosa de mi promesa. Y la maldición que invoqué de él y de ella, una santa del Eliseo, si me mostraba traidora esta promesa, involucraba una reprimenda de excesivo horror, del que no me permitiré registro aquí. Y los brillantes ojos de Leonora se hicieron más brillantes con mis palabras. Suspiró como si una carga mortal hubiera sido removida de su pecho, y tembló y lloró muy amargamente. Pero aceptó mi voto, porque ¿qué era ella sino una niña? Y eso le facilitó el hecho de muerte. Y me dijo, no muchos días después, agonizando tranquilamente, que,
porque yo había logrado la paz de su espíritu, ella me observaría desde su espíritu cuando partiera, y, si le era permitido, regresaría a mí visiblemente en visiones nocturnas. Pero, si esto estaba verdaderamente más allá de las almas del paraíso, me daría al menos indicaciones frecuentes de su presencia, suspirando sobre mí con las brisas de la tarde, llenando el aire que yo respiraba con los incensarios de los ángeles. Y con estas palabras sobre sus labios se dio su vida inocente, poniendo fin a la primera época de la mía. Hasta ahora he hablado fehacientemente, pero cuando paso la barrera en el sendero del tiempo formado por la muerte de mi amada y prosigo con la segunda era de mi existencia, siento que una sombra se congrega en mi cerebro. Pero permítanme continuar. Los años se arrastraron pesadamente y yo todavía habitaba en el valle de la tierra multicolor, pero un segundo cambio había sobrevenido sobre las cosas. Las flores con forma de estrella desaparecieron de los troncos de los árboles y no aparecieron nunca más. Los matices de la alfombra verde languidecieron y, uno a uno, los asfodios se marchitaron y brotaron en su lugar, de 10 en 10, oscuras violetas como ojos, que se retorcían complicadamente y estaban siempre sobrecargadas de rocío. Y la vida partió de nuestros senderos, porque el alto flamenco ya no desplegó su plumaje escarlata sobre nosotros, sino que salió tristemente del valle, volando hacia las colinas con todos los resplandecientes pájaros jubilosos que habían venido en su compañía, y los peces dorados y plateados nadaron hacia el desfiladero al límite más bajo de nuestro dominio, y no engalaron nunca más el dulce río. Y la arrolladora melodía, que había sido más suave que el arpa del viento eolia y más divina que todo, excepto la voz de Leonora, fue muriendo poco a poco, en murmullos que decrecían más y más, hasta que la corriente se volvió finalmente, por completo, a la solemnidad del silencio original. Y luego, por último, la voluminosa nube se alzó y abandonó las cimas de las montañas hacia la antigua oscuridad, y cayó otra vez en las regiones de Éspero, y quitó las múltiples glorias magníficas y doradas del valle de la hierba multicolor. Sin embargo, las promesas de Leonora no fueron olvidadas, porque escuché los sonidos del balanceo de los incensarios de los ángeles, y corrientes de un perfume santo flotaban siempre y siempre sobre el valle, y en las horas solitarias, cuando el corazón late pesadamente, las brisas que bañaban mi rostro venían hacia mí cargadas de suaves suspiros, y murmullos confusos llegaban a menudo en el aire de la noche, y una vez, oh, pero solo una vez, fui despertado del sueño, como del sueño de la muerte, por la presión de unos labios espirituales sobre los míos. Pero el vacío de mi corazón rechazó incluso de este modo ser colmado. Anhelaba el amor que antes lo había llenado hasta inundarlo. Finalmente, el valle me apenó por sus memorias de Leonora, y lo dejé para siempre por las vanidades y los triunfos tumbuleros del mundo. Me hallé dentro de una ciudad extraña, donde todas las cosas parecían servir para empeñar la memoria de los dulces sueños que había soñado en el valle de la hierba multicolor. Las pompas y ostentaciones de una corte sublime, el estruendo loco de las armas y el encanto radiante de una mujer aturdieron e intoxicaron mi cerebro. Súbitamente esas manifestaciones cesaron, y el mundo se volvió oscuro ante mis ojos, y me quedé estupefacto ante los pensamientos hirientes que me poseían, ante las terribles tentaciones que me acosaban, porque vino de muy lejos, de una tierra distante y desconocida, a la alegre corte del rey al que yo servía, una doncella, a cuya belleza todo mi corazón desleal se rindió enseguida, a cuyo escabel me hinqué sin conflicto, en el más ardiente, en el más abyecto culto de amor. ¿Qué era verdaderamente mi pasión por la joven muchacha del valle en comparación con el fervor y el delirio y el éxtasis encumbador del espíritu de la adoración con la que vertí toda mi alma en lágrimas a los pies de la etérea Ermengarde? Qué luminosa era la serafírica Ermengarde, y en ese conocimiento yo no tenía espacio para ninguna otra. Qué divina era la angelical Ermengarde. Y cuando miraba en las profundidades de sus ojos memoriosos, solamente pensaba en ellos y en ella. Me casé, no temí la maldición que había invocado, y su amargura no me visitó. Y una vez, pero solo una vez, en el silencio de la noche, atravesaron mis celostías los suaves suspiros que me habían abandonado, y se moldearon dentro de una voz dulce y familiar que decía: duerme en paz, porque el espíritu del amor reina y gobierna, y al tomar tu apasionado corazón a ella, que es Ermengarde, estás absuelto, por razones que serán conocidas para ti en el cielo, de tus promesas para con Eleonora.